Hayi gugu. Yini madoda kwaba intwana usebenza ubusuku bonke. Yo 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 yo. Sisebenza ubusuku bonke ngondagquba ngaka gugugu. Yo. Lethi inyawo zinte mfika baliva gugugu. Yo. Yo. Awujonge gugugu. Kwakubhetele ngoku kakusekupasjoni. Yo, hayi ke hayi linene ke elo gugugu. Oh, ngumntu ke lowo. Usemtsha nawe ngexesha. Oh, ungandikhumbuza zomini mntakwethu. Oh, ndandiyitshala ke into kagugugu elaa xesha. Hayi, ayazi amakhwenkwe echazelwe phaa kwethini. Apha ekuthetheni ngetonga xhego lam. Kodwa khumbula le nto yale ntwana nje. Le ntwana iyahlupha. Iyahlupha le ntwana. Ithina le nto yale ntwana? Yinto ozothwani le? Gquqququ. Ndiye kaloku ndingamnamazwi gquqququ. Gquqququ naba yile ntanga. Zikhona ke izinto apho wena nto yokuthi ufumaniseke uba ngoku anamandla azo gquqququ. Zinto ezimila kujesu gququ. Andikwazi kaloku gquqququ kube ndiphithizela yonke le lali ndileqana nenkwenkwe gquqququ. Iyasihlaza xhego lam. Gquqququ ndini. Iyasihlaza. Ndidiniwe gquqququ. Umzimba ngoko uyanikezela gquqququ. Hayi, xhego lam. Uyandiva ngoku ndikhala ngeenyawo. Oko ndikamlungu gquqququ ubusuku bonke gquqququ. Ndihamba nawe gquqququ usebenza. Ngoko ke ndizawathatha phi gquqququ amandla oleqana amakhwenkwe apha endlini? He? Hayi, andiyazi gquqququ ukuba funeka ndithini ukuze ndimabeleke. Nyamezela xhego lam. Kodwa ke gquqququ uThixo ukhona ekhona nje gquqququ. Kuyawulunga. Hayi, kuyawulunga gquqququ. Usezophila xhego lam. Kuyawulunga gquqququ. Sonikezela. Kaloku gquqququ andifuni xa ndithetha nawe gquqququ. Izinto nezinto gquqququ sizibalekele. Kukho izinto ezidalwe ebomini gquqququ. Injalo. Ngoko ke gquqququ zizakwenzeka sikwazi uzibalekela gquqququ. Injalo xhego lam. Masihlale gquqququ sinyamezele gquqququ. UThixo khona. Hayi, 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 hayi. Ubheka ngapha kuthethwa ngathi, ubheka ngapha kuthethwa ngathi. Hayi, igama lethu libi bhuti wam, libi igama lethu. Awukwazi Khawume, khawume, mntakasibhoqo, ndiyakucela, khawume, Nkosikazi, nkosikazi, hayi nkosikazi. khawume. Igama lale femeli liyangcoliseka ngenxa yalo mntana. Ndiyakuba ndiyacela ithule meko. Khawujonge lo mntana. Yintoni, yintoni, yintoni ofana ungamameliyo? Yintoni ofana ungamameliyo? Ubasekhaya umhlalise kakubi apha. Ngulo mntana okufike wena kuyirawo, akho nto ingenzekile. Uba ngabheka ngapha kulethe, uba ngabheka ngapha ligama lakho. Hayi mantasekhaya, hayi. Hayi, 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 andiyamkeli ituna. Andivumi, andihambelani itunayo. Khawujonge, khawujonge unjani. Khawujonge unjani. Ngentseni kufikwa nje ngentseni sekunjeni. Makangenelele uphezulu. Yintoni igama layo? Yintoni igama layo le into? Yintoni igama layo le into? Okufika wena apha khawufika, okufika wena Usile lo mntana tata. Usile lo mntana tata. Usile lo mntana tata. Andivumi. Uthixo Thixo wam. Nankomnye. Nankomnye. Noba njani? Ikrwala livela phi ikrwala linje? Ngeli xesha uvela phi? Khambuza. Indawo yaqala igama lakho lilapha esithubeni. Uhamba ungena ezijoyinti akho ndawo ungahlaliyo kuyo. Yintoni nizobulala umntakamama? Iyasihlaza makwedini. Yintoni nizosihlaza? Iyasihlaza. Yintoni ehlazo nisiphathela lona? Nithi makuthini? Hamba madoda. Hmm? Nithi makuthini? Sibongiseni. Nithi makutheni Sibongiseni? Lixesha lokungena endlini eli. Wagqiba likrwala. Nithi makuthi mjonge mjonge. Wawulibona Exactly. Wakhe walibona. Wawulibona ikrwala lala phandle Sibongiseni. Hayi sandibona ihlazo linje. Hayi le imeko sikuyo. Hayi andiyazi andibona into enje. Ihlazo eli. Ihlazo eli. Kube kholo. Into. Nizosibulala kweli khaya bongodini. Nizosibulala ngentliziyo. Thixo kawungenelele. Sendifumana okwenduku qha kuze ndixole. Bandofumana okwenduku ndawuxola. Hayi babondi. Ndawuxola bingalami ibuhlungu. Uvela kwedini. Yintoni endifuna uyibona? Ntoni? Ntoni kanye kanye? Ndifuna. Ntoni kanye? Uthetha ngabani olu hlobo? Uthetha ngabani olu hlobo? Uthetha ngabani olu hlobo? Ibela nduku yam. Uthetha olu hlobo. Sendifumana okwenduku. Akwazi uthetha nawo olu hlobo. Akakwazi. Mntana lo uzombulala ngestress. Andifuni kaloku yona le ntolongweni. Andifuni yona le ntolongweni madlamini ngenxa yokubetha umntwana. Nkwenkwe entsha rhaca sana apha elalini. Ukrwada wena yindoda leyo ukuba uyibiza yiba le nto yinkwenkwe. Eyona yeyi kuhle yethu. Into nje uyaxela qha. Makazonqula apha kumsana. Kungcono lo uphi lo mbuzo uphi? Hamba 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 ndini. Khawukutsho ke Sakhile. Ngamanyala ntoni la ndiwavayo? La uwenzayo apha endlini kuthiwa ungena amantombi, uma amantombi kuyanxilwa. Yintoni kanye kanye igama lale nto? Oko kufike wena apha igama lakho aliphele esitratweni. Igama lomntu esekhaya liphele apha esitratweni. Yintoni igama le nto uyenzayo? Phinda. Awukutsho. Yintoni igama le Phinda. Oleti. Yintoni uyiringayo? Uthi ye man, akho masimba man, akho masimba. Uyambona ke lo mntana usekwata. Uyambona lo mntana usekwata. Uthi uthanda. Aselembeko nako Jonga indlela othetha wena. Jonga indlela othetha wena. Wathetha ikati uthethini? Andifuna man kulendlu. Kudala ndiyibona. Hayi zange ndiyibone into enje. Zange ndayibona into enje. Sis ma. Hayi ndayiqala. Okay. Hayi ndasekhaya. Andiyazi mna. Andiyazi ndibizelwa ntoni apha. Wedini jonga indlela othetha. Athethe man nawe Wena man. uthe phuhla amehlo wena uliqala linjani elihamba lilala ejoyintini wabulala ezithaveni. Ukunyanzela ngoba uyakunyanzela. Uyakunyanzela ubhuti wakho uba wabulala ezithaveni. Iintoni ungayenzi kumxele ungamripoti kutatakho. Ulethi Ungayenzi ungameli kumripota kutatakho. Wena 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 ndakundakuza. Emana yendoda man eman. Eman. Asizolawulwa nguwe. Nizobulala xhego. Ndilolala man. Wedini zala manzi. Hayi zange ndiyibone into enje, zange ndayibona into enje. Wasamini. Hayi. Ndibhekele mna ngoku. Kwanele takasigwetha, hayi kwanele takasigwetha. Woyisiwe. Hani, eish, mshana sike ndilale mos mna mana ndiyazi yonke le nto yanamhlanje. Ngubani, ngubani lo mama mani uMadlamini ye? Bani bazi mani uMadlamini. Bani ngoku lona ngoku? Eh, Hello. Intoni? Ewe mani kuhle ngapha kunjani ngapho? Buza mkathethe mani sundibuza impilo mani. Umithi. Unguba Lisa. Hayi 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 kolisa ndimaziyo mani. Bantu abathini apha? Yeah, shit. Shi, ye mani ngoMadlamini. Oh, ye mani namakrwala ngamanye nawo ngapha mani. Eh mani andiyazi mani kwenzeka ntoni mani. People are how man. Abantu banjani? Angimbizizam, angimbizizam.